Хакас Республикада тигіриб тоғынҷызына турғызылған пу пастағы хумартхы тас. Иван Штыгашев Мадыр аалда тӧреен, ӧскен кізі, Тағлығ Алтайзар парып, пічікке ӱгреніп алған, анаң Казань городта ӱгретчілер семинариязын тоосхан. Хан тузында прай ӱгредіг заведениелерінде Худай сӧзін ӱгренҷеңнер. Тӧреен чирінзер айланып, ол прай кӱзін олғаннар ӱгредер кирекке салған. Аалда часовня пӱдірген, анда абыс полған. Худай книгазын шор тілінең сығарыбысхан. Иван Матвеевичтің чуртазына чарыдылған наука конференциязы Таштыпта ирткен. Аның араласчылары чир-суғҷыбыстың иткен киректерінеңер чоохтааннар, аның алтай, шор паза хакас чоннарының культуразына иткен хозымына паалағ пирілген. Мин чапсытхан мындағ ниме, Иван Матвеевич, ол ырах аалда тӧреен кізі, чазағ сығыбысхан аалдаң, позының аалынаң, тӧреен аалынаң, ӱгренерге, 300 анда верст, ол чазағ парған тайға аралай. Чапсытча паза ниме, ол орыс тілін пілбинчеткен кізі, ол орыс тілін ӱтіре ӱгреніп алған. И позының хоос произведениелерін орыс тілінең пасхан. Совет ӱлгӱзі тузында Иван Матвеевич Штыгашевтің ады адалбаҷаң даа. Амды тізең, аның чуртазы чиит тӧлге кӧзідім. Уламох сӧбіре чылында пала ӧскірер паза ӱгредіг сурығларға аның хайығ салғаны аарлығ. Пістің указ сыххан по 2022 чылда о основах государственной политики по сохранению тигі нравственных духовных ценностей. Потому что как раз по, хайди тигі, по ценностям, хайди семья хоостыра, преемственность поколений, историческая память, прай чағында, и піс ол саркин как раз по тоғыста парчабыс. Иван Матвеевич Штыгашев 1915 чылда 13 ноябрьда сын чирзер парыбысхан. Аның чуртас чолын істезер учёныйларны кӧп наа чапсых нимелер сағыпча. Алексей Боргояков, Руслан Шалгинов, хабарларға.